about this place because nobody has an idea about this place, even the people who live near here. معايا أصدقاء ديالي جدد. هاي هاي وصلنا بعد عناء طويل. السلام عليكم. حنايا في عاطيني هذا اصلا ديال الشطابه خوتي. حنا غاديين دابا نديرو الهايكينغ، غنهايكيو في ريمبو ماونتين، المونتانيا دي سيتي كولوريس، تمشي بحال هكا. المهم ايوا حنايا نتوما شوفوا الدراري بالروج ولا كاع الناس اللي كيتابعوني كيفاش يراسلوني. هاد البلاصه باش تجي ليها فينا واحد، دخلنا مع واحد لاجونس، خلصنا واحد 60 صول هي ليكيفالون ديال 180 درهم، وجابونا من كوسكو هي المدينه اللي كنا فيها، وانتي فطرينا ومغدينا وكلشي ليكيد وعاطينا سلام. المهم راه ماشي غالي هادشي بالروس ولا رخيص، وعاد كيدوروك كيوروك البلايص وكلشي سيفي، ما عندك لا زيد تعذب. وفان كونط غادي الا مشيتي لراسك كتيكونوميزي شي نقول لك شي 5 صول ولا شي 10 15 درهم ولا 30 درهم، المهم بقى على راحتك. About this place because nobody has an idea about this place, even the people who live near here, they didn't have an idea because it was covered. They said that before it was covered by the snow, and because of the global warming it's starting to get melted. It's the neighbor from that mountain too. So the Rainbow Mountain is on this height, and the altitude of this place is 5,100 meters above sea level. Find 5 colors, 5 different colors. One is the brown one, we have the red one, we have the gray, we have the green one, and the yellow color. Yeah, why this kind of color? Because on the top of the mountain we can find different kind of minerals, and the oxide of these minerals becomes this kind of color. We can find the sulfur, but we can find the quartz, we can find the magnesium, and also even we can find golden. Okay. معايا أصدقاء ديالي جدد. هاي هاي Germany France okay New Zealand I don't care. دابا وصلنا، دابا داك تماك 5100 متر altitude، صعيبة بزاف. بنادم تلقى صعوبات ملي كيكون الاكسجين صعيب وقليل، صعيب يتنفس الواحد وقليل الاكسجين، كيفاه صعيب تمشى مزيان. مناظر زوينة بزاف. هيت قلنا والو. Cultura. Tiene van perdón. Tiene van cultura. Tiene cultura. خوتي وصلنا بعد عناء طويل. خصنا نطلع الجمال. كاين السطاح ولكن we did it. We are here. 5100 d'altitude. C'est une satisfaction. Bravo les gars.